pa pa babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat. Nick vot betg lavar ils daints. Nick. Nick, planet fissi l'ouras dad eir a lavar ils daints. Nick dat nigna resposta. Nick, te stuessas eir a lavar ils daints ed alloura vigna a gidar. Na, ia fet anc la mia tor. Na, Nick, ussa è'l giò fitg tard ed ia vi chi te geias a lavar ils daints. Na, ia vegn betg a lavar ils daints. Lavar ils daints è insatge tschutg. Dai, Nick, ia vegn cun te ed ia ils laver, schi te vot. Lavar ils daints è fitg important. Schi là survins daints marschs. Lavar ils daints è il pi tschutg chi dat. Ia vegn betg ed ia vegn betg ed ia vegn betg. Ia vegn... Scheia, ossa tangigl, dei il bap e perda la pazienzia. Ossa vast or e lavas ils daints, ma tempo. Na, ia... Nigna discussiun ple. Ma bagn, ia vign, ma sainza te. Ia vign cun te. Er ia. Cura chi tots treis en aint il bogn, dat Nick en sfratscha gl'isch chi scaligna las ureglias. Ia lav betg ils daints! Scu gost'la insomma, pasta da daints? Ma quel dapenda tgenigna, quella d'unfants ho il gost da frajas e quella dils creschias pezcha ün po la glianga. Vot sagir? Oh, ea. Ma ti entschaverossas betg a maglier pasta da daints, schnar! Tge legna vot igl amprem? Quella da fraias u quella da carschias? Hmm, quella da carschias. Nick piglia la pasta da daints da bab e mamma, piglia giu il viertgel e strucla or in zic al sen in det. Ma quel è betg propi bun. Beh. Veist, tge vaia detg? Hmm, quella vaia pi gugent. Ma liongias vaia anc pi gugent. Ia, ia, quel savainsa. Vot sager er tempo pasta da daints, Brutus? Ia, pasta da daints, isch nar! E scu ins lava ils daints? Igl amprem ègl da lavar ils daints sot e chel d'en mang alloura da l'oter mang soura precis il madem. Beh, tge disgustous! El metta il barschun enten bucca ed entscheiva a lavar ils daints, las surfatschas e la part davos dils daints. Allura speida l'or puspè. Beh, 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 ma scu ins faglia insomma insatge schi disgustous. A me vegn il mal! Ma sast, lavar ils daints è fitg impurtant. Alura ins ho il siva puspè daints alvs e frestgs ed i savoira anc bagn or da bucca. Scheia, scheia, il mis fegl fo reclama per lavar ils daints. Lascha'm vurdar. El anc da lavar ainten in li u l'oter u ast lavo dapertut. Stupend ast lavo. Possa haver anc ün po pasta da daints da fraias. Sast scu ch'ils tschancs lavan ils daints? Cun roia rossa. Quei pudessa far er ia, maglier ina cotletta e roier vediglios. I vign adegna miglier. Tschancs votan lavar ils daints cun pasta e barschuns, che tschancs votan roier ve dad ossa da cotlettas. Ma sun ia col sulegl anc normal? Pa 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 babulin, pa pa babulin, pa pa la famiglia Babulin. Las aventuras da Nick, Luisa e Claudia, Arno e Lupo e Brutus il giat.